ukuze azokwazi ukubana ngaba amaSirayeli ayiwine the fight. Wathi uMoses xa wayemane izandla zakhe zazisindeka edinwa, kwanyanzeleka into yobana ngaba aba ahamba nabo bamane bemncedisa bemnyusa izandla so that akwazi amaSirayeli ukuwina. Xa sinika umsebenzi kaThixo siyadinga isapoti. Xa uThixo simisile endaweni yakubana ngaba simesenza umsebenzi wakhe, siyayidinga isapoti yabo uba sihamba nabo. When I was preparing this sermon during the week, ndiye ndafumana i-message ethi I'm praying for you from omnye wodadewethu walapha evuseleni. Loo nto leyo iyaxelisa amadoda, yakunceda into yobana ngaba ndiqhubekeke ndiqine, because it was not easy. When ndihleli apha namhlanje ndimamele isifundo, I saw two of my sisters coming in the church, and ndazifumaniseka into yobana ngaba noko amadolo ayaqina kusini into yobana ngaba uThixo ithumele isapoti. Xa besithandaza phayana eBek, one of the sisters uthe xa ephuma wasindwa ngamehlo am, wajika wazondihaga. Ndiyabulela for that, because I really needed that. Akho easy ukwenza umsebenzi kaThixo, usathana usoloke esithi make sure into yobana ngaba zikhona izinto ezokuphazamisayo so that uzotyhala. Namhlanje kuthiwa yimini yeyomo. Isihloko esinikwe sona sithi chosen, called and courageous. Sihloko sathi sithethele phansi kwaso ngayo le mina namhlanje. Bandla ndiyacela nindixolele xa nisiva ndisithi bantwana bam, iyom kuthiwa iphela ku-age 35. So wonke umntu ezabe ndithetha naye apha ndidala kunaye. So xa ndisithi bantwana bam, uyazi bandla andithethi nani. Andithi imessage ayizi kuni, but xa ndisithi bantwana bam, yazi into yoba ngaba ndithetha nabantu abangaphansi kwam. Xa ndisithi baby, niyazi ndithetha nabantu abangaphansi kwam. Xa ndisithi noRontsoza, niyazi ndithetha nabantu abangaphansi kwam, andithethi nani bani. Andifuni ndivale inkonzo ngalo. So nindixolele kuloo ndawo. Ndizawucela sicimele sithandaze xa sesiqalile. Bawethu semazulwini senkosi yethu uYesu Kristu, silapha bawa ndimile, ndime endaweni yakho, unceda ungandishiyi. Ngegama likaYesu Kristu ndiyathandaza. Amen. Ezibandutshilo isihloko sasithethele phansi kwaso namhlanje sithi chosen, called and courageous. Sizawucela sithathe iiBhayibhile zethu sikhile phaa uPeter, 1 Peter, chapter 2, verse 9. 1 Peter, chapter 2, verse 9. Ifunda ngolu hlobo. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a holy people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Amen. It's a reminder of who we are. Isikhumbuzo into yobana ngaba singobani, njengoba ngaba sizibiza amaKristu simane sisiza apha imihla nezolo, iyasikhumbuza into yobana ngaba singobani na. It gives us our identity. Bandla akho nto important okanye akho nto ibaluleke ngento yobana ngaba uzazi uba ngaba ungubani na. Iyasixelela le vesi into yoba ngaba singobani na. Xa uzazi into yobana ngaba ungubani na, you carry yourself in a certain way. You carry yourself accordingly. Let us izinto yobana ngaba uyiyo. Uziphatha ngale ndlela uzazi into yobana ngaba uyiyo. Uziphatha ngale ndlela u-expectwe into yobana ngaba uziphathe ngayo ngabantu abakujongileyo. So it is very important into yobana ngaba uzazi into yobana ngaba ungubani na. This is why iBhayibhile namhlanje okanye ilizwi lethu lisikhumbuza into yobana ngaba singobani na. Lithi you are chosen people. You know, xa uchuza njengoba ngaba isithi we are chosen. Xa uchuza phakathi kwezinto ezininzi,
you have many options onochuza kuzo, but funeka uchoose into enye okanye into ezimbini. Now, xa uchuza lento okanye uchuza lento uyichuzayo okanye uthatha lento uyithathayo, uyithatha une-reasons entobana ngaba ndithatha lento. Uba ne-reasons entlokweni yakho okanye engqondweni yakho intobana ngaba I'm going to take this because of this. IBhayibhile ithi ke ngoku sichuziwe okanye sikhethiwe ukuze sivakalise isidingo salowo wasibizayo. We are chosen to show the world who God is. We are chosen to go back to aba bantu besichuzwe phakathi kwabo siyobabonakalisa isidima sikaThixo. We are chosen so that sibonakalise isidima sikaThixo kwihlabathi elitshabalalayo. We are chosen intobana ngaba sibonakalise isimilo sikaThixo kwihlabathi elitshabalalayo. It is not only we are not only chosen intobana ngaba sivakalise ilizwi likaThixo, but you are chosen intobana ngaba siziphathe nathi ngendlela esizibiza ngayo, because into eyenzekayo abantu they listen to you, but ngaphezu kwentoba ngaba bemamele bathatha le nto uyenzayo. Abantu listen, but they also look at what you do and bathatha le nto uyenzayo more than what you are saying to them. So we are chosen intobana ngaba sibonakalise isidima sikaThixo kwihlabathi elitshabalalayo. Now, xa uchuziwe wabekwa ecaleni intobana ngaba wenze into whatever it is oyichuzelwe yona, abantu abakujongileyo ba-expect intobana ngaba wenze le nto ukhethelwe yona. Ndizawubalisa nje ibali elifutshane then sidlule kule ndawo. When I was growing up, ndikhuliswa ndizalwa ngumama o-single. Ndikhulela ke kwikhaya elinabazali elinomama notata, uthi umakhulu wam notamkhulu wam, then ibe ngumama wam lo ndizalayo, and then ibe ziicousins ke nomakazi wam. So when I was born, I was given igama lentobana ngaba ndinguSipho. Umama wam kuba wayengatshatanga notata wam, waye utata wamnika i-problems when it comes intobana ngaba andisupport. Ndicela uxolo kubantu bakulotata bazali bazisashebe wamnika i-problems entobana ngaba andisupport. So umama ngenxa yaloo nto leyo waye wadicide intoba ngaba makahambe aye e-police station ayochaza le nto okanye ayofuna imali ye-support. Waya ke police station nyani, zenziwe iprocess intobana ngaba abizwe, andazi kwenziwa nto kwakusenziwa njani nangelo xesha ke, but kwenziwa intobana ngaba amane ifunwa imali ye-support ngamapolisa. Siyandibhida sometimes ezi story, but ke kuthiwa ke utata even though kwakusenziwe ezo nzame utata wayengazikhuphi imali ye-support. Kuthiwa ke ngenxa yaloo nto leyo waphela engumntu every month olekwa imoto yamapolisa. Emanekwa imoto yamapolisa. Andiyazi that the reason ndisithi iyandiconfusa le nto is that andiyazi uba utata umama wayesithi xa ingabhatelanga loo nyaka ahamba emapoliseni athi akabhatelanga lowa bamlehle na okanye babethunya bethi bantu le police station ilapha kwaselalini. So amapolisa ayahamba kwalapha elalini, mhlawumbi babesithi xa bedibene naye bathi heyi wena xa uzikhuphela kule nyanga imali ye-support bamlehle. Andiyazi, but yona nto yayivamile that every month wayilekwa imali imoto yamapolisa. So umama ngenxa yale nto yayimdikile le nto, uNono ekodwa abazali, uNono wavuka ngemini ncaba I believe, andizange ndive, but I believe mhlawumbi yayi-month end, wavuka ndilela apha ecabu kwakhe wandijonga qonda uba eyi uyihloda namhlanje uzandisokolisa akazikhuphi imali ye-support funeka ukubekulekwanye naye. Wadicide intobana ngaba makandibize okanye andinike igama lale moto yamapolisa yile kutata. Yayine nickname yamasonguveni ne, yayine igama lele, it was a certain brand imoto yamapolisa kwelo xesha. It was a certain brand, so masithi mhlawumbi ndizomnika bethuna nickname yam yayiyi-Corona, so wandiza no
yenzeka ke lento. Into eyifakayo is that abazali bakhe umama zange bamncane lento bajoyina kwekhaya kwagama kudabizwa ngezabo. Ifamily yonke zange imizele ekaleni ukuthi hayibo kwanika umntana igama elijena kwenzeka ntoni no bajoyina kwegama. Even the culprit yayindiza ngezigaba. Yayindiza ngezigaba nalo. Isibana lapha wayesaphila nenza mbizele ekaleni ukuthi uyalazi engama umbiza ngamanye ugama. I'm pretty sure shemisarana. Yayingayazi bangabisuka phi na legama. But ndabizwa ngelo gama. Ifana ngabuya ehambeke ubuza uNosipho asoze amkhangela umncamo uNosipho yakwenza kwezifemeli. Kwaziwala igama lalamoto yayile kutatama. Eyona igama endaziwa ngalo igama lalemoto yayile kutatama. Banda xa isithi iBhayibhile sichuziwe sikhethiwe ize ihlabathi lijonge kuthi whatever siyenzayo it reflects back to God. The negative things ezizenzayo because kwasesikolweni ndandibizwa ngezigama bebelazi ukuthi igama lami neetshomi zam zazilazi igama lami but babengandizi ngoNosipho babendiza ngoNosipho lixa becacelomisi babendiza ngezigama nabo eli gama libonisa i-negativity ndaphela ndiba sisikhumbuzo because egama esisikhumbuzo into yobana ngabe umama wam zange ayifumane ipapilasi utata wam ndaphela bayiloo monument ke yesikhumbuzo into yobana ngaba lowa wayengahlawulwa ngutata kwaye wayengafidwa ngutatayo. So negative sizenzayo zezona ihlabathi ezizalibamba zizithathe zihambe nalo zisasimfuni lo thixo because of the. So be careful indlela oziphatha ngayo, be careful of izinto zenzayo because they reflect back to God. Abantu namhlanje bamnikela uthixo because of abantu abazibiza njengoba ngabantu abaziphathana ngobuKristu. We are chosen ukuthi ihlabathi lijonge ukuthi and liza kujonga ukuthi because sizibiza into yobana ngaba singamaKristu. So it is very important for us to be faithful to God because ihlabathi lifuna ubona ukuthi ukuthi akwapho lizafuna lembone khona. Sizawuqala ngegama lithi chosen. Ibali esizawukhethela apha esikwalo kanye eyona story esizawugxila kulo sistory sika-Esther. Sizawucela sithathe iBhayibhile zethu sikhile uEsther 4 verse 13 uEsther 4 verse 13. He sent back this answer. Do not think that you are the king. Do not think that you are in the king's house. He sent back this answer. Do not think that you are in the king's house. You alone of all the Jews will escape. For if you remain silent at this time, relief and deliverance of the Jews will arise from another place, but you and your father's family will perish. Amen. Ubaliswa ibali apha about king yaseSusa igama layo kwakuthiwa nguKing Xerxes. Kuthiwa lo tata lona waye very wealthy ecebile kakhulu. Kuthiwa he decided into yobana ngaba he will hold a banquet for 180 days. Apha kule ndawo kule kingdom yakhe wa-invite abantu abakhulu abakwizihlalo eziphezulu kule banquet yakhe. Kuthiwa it lasted for 180 days. Efuna ukubonakalisa i-wealth yakhe kule ndawo ayehlala kuyo. So after iphelile 180 days, he held another banquet for 7 days. Le banquet wayebize everyone from the poor to the wealthy. Wayehlala apha kule ndawo yaseSusa. Kuthiwa lo tata lona he had a wife, a queen Queen Vashti. Queen Vashti naye ngexesha kwakubanjwe le banquet ye-7 days naye wayebambe yakhe ibhanquet kwelapha icala yomama. Kuthiwa lo tata lona ngale 7 days le mini yokugqibela yale banquet yakhe he decided into yobana ngaba makakhe abize unkosikazi wakhe azobonakalisa ubuhle bakhe. Kuthiwa uQueen Vashti wayengoyena queen eyayinhle kakhulu.
kuthiwa lo tata wayefuna ukubonakalisa into yobana ngaba he is not only wealthy the material things, he is also wealthy in a human form because he had a very beautiful wife. So uyobiza unkosikazi wakhe uphumela isijoniso sokuba ngaba makuyobiza unkosikazi wakhe aze apha eGondwe azobonakalisa ubuhle bakhe, azodisplaya ubuhle bakhe kwaba bantu ahleli nabo apha. Yahamba isijoni sahamba saya kuQueen Vashti sayomxelela into yoba ngaba uKing uyakubiza into yobana ngaba nxiba iingubo zakho ezintle uhambe uye eGondwe ubonakalisa ubuhle bakho. Kuthiwa lo mama wathi wokuva le nto zange abe comfortable, wazisa impendulo ethi andizukwazi ukukuza. Iyahamba ke ngoku impendulo iya kuQueen Xerxes iyamxelela into yobana ngaba the queen refused into yobana ngaba aze apha. Kuthiwa lo tata he became very angry ngale nto because uye yayibonakalisa disrespect, uye yayibonakalisa into yobana ngaba lo mama le queen yakhe ayibone elizweni. So he decided into yobana ngaba makahlale nee-advisors zakhe babone into yoba ngaba mabenze ntoni na ngale meko. Wahlale ke nee-advisors zakhe zamxelela into yobana ngaba mamela King, ifana ngaba uyamyeka lo unkosikazi wakho enze le nto izawukwenza into yobana ngaba each and every man in your kingdom i-disrespect omfazi wayo, because bazawuthi ifana ngaba uQueen Vashti wakwazi ukudisrespecta iking singobani nathi ukudisrespect amadoda ethu. So you have to do something about lo uQueen Vashti so that akwazi into yobana ngaba abe ngumzekelo kubanye oomama into yobana ngaba you cannot just say no when utata wekhaya erequesta into. So nyani uQueen Vashti wathathwa wakhutshwa eGondwe ngenxa yale nto. After ekhutshiwe eGondwe uKing wayengakwazi into yobana ngaba angabi nankosikazi, kwakufuneke eking isoloko ine-queen ecambi kwayo. So kwanyanzeleka into yobana ngaba uKing abize abantwana, kuthiwa he called all the young girls ezazilapha eSusa. He called all the beautiful young girls ezazilapha eSusa. They had to be young, they had to be beautiful, and they had to be virgins. Kuthiwa wabiza zonke ilentuka lamantombazana into yoba ngaba aze apha eGondwe alungiswe for akholwe kakuhle, afakwe i-makeup, enziwe yonke into, then aziswe phambi kwakhe so that he can choose iqueen ayifunayo from these young girls. Kuthiwa ke apha kubunkanini bukakumkani uXerxes, there was a man eyayilapho kwakuthiwa nguMordekhai. uMordekhai kuthiwa wayenenisi yakhe owayeyikhulisa wayehlala naye eyayingu-Esther. U-Esther ke naye, she was young, she was beautiful, and she was a virgin. So kwanyanzeleka into yobana ngaba naye makathelele kulaa mantombazana ahambe ayeGondwe ayokukholwa enziwe yonke into, azoba ngomnye wabantu abazawuma phambi kweking when the king chooses iqueen yakhe. Wahamba njalo uEsther la mantombazana alungiswa amiswa phambi kweking ukuze uking achoose iqueen yakhe. Sijonga one of the requirements the queen eyayizawukhethwa, one of the requirements, they had to be a virgin, young girls. They had to be virgins. Abantwana abancinci, they had to be virgins in order for them into yoba ngaba baqualify ukuyokuma phambi kwequeen. uEsther ke, she was a Jew, wayengumJuda. AmaYuda ke kuthiwa afika kule ndawo ngenxa yento yobana ngaba ayethinjiwe eYerusalem azobekwa kule ndawo. So they were refugees kule ndawo awayekuyo, babengasonga bantu balapha eSusa, they were refugees. uThixo wayesazi ingxaki amaJuda azawujongana nayo in future because wayeyazi into yobana ngaba kule ndawo akuyo akho mthetho obakhavarishayo, akho mthetho obaprotektayo. So abantu bale ndawo bazakwenza unothanda kubo. So ngenxa yaloo nto leyo uThixo wenza iplani into yobana ngaba amaYuda asindiswe okanye ahlale esafe because he knew into yobana ngaba kuzakwenzeka ntoni na kumaJuda. Kuplani awayeyenzile kuThixo ngayo yonke lento, wabeka abantu ababini specific position zento yobana ngaba basebenzise kuplani yokusindisa amaYuda apha eSusa. Aba bantu babini yayinguMordekhai noEsther.
young girls, I need Dobanangaba. We are chosen. We are chosen for a specific role. Mistake. We are here in Dobanangaba to fulfill a specific role. So here we have the only thing we need to do is to be faithful to God. The only thing we need to do is to be faithful to God. Why to fulfill His plan. Umordecai no-Esther badlala indima ekusindiseni amaYuda. U-Esther ukuze abe kanti uzawukwazi ukusindisa amaYuda, she had to be a queen. Young girls, imamelele ndawo. U-Esther ukuze abe kanti uyakwazi nobana ngaba asetshenziswe uThixo ukuze asindise amaYuda, she had to be a queen okokuqala. In order for her to be a queen, she had to be a virgin. In order for her to be a queen, she had to be a virgin. If Panangabu Esther wayebudlile i-virginity yakhe, wayengasoze akwazi into yobana ngaba ayoma abe queen. Wayengasokwazi into yobana ngaba ayoqualifya to even stand in front of the king, because she had wayengazibanayo i-qualification yobana ngaba ayoma phambi kwe-king to be chosen. She needed to remain faithful to God. She needed to keep a purity. Ngenxa yoba ngaba u-Esther wayefaithful, wazimitha i-requirements zoba ngaba abe yi-queen. Wakhetha into yobana ngaba wabe yi-queen, wama phambi kobunkani, wakhethwa into yobana ngaba abe yi-queen. If Panangaba ebenze i-mistake yobana ngaba ayiluze i-virginity yakhe, ibenza bekakuphazamisa icebo likaThixo losindisa amaYuda. AmaYuda bezakutshabalala ngenxa yento yobana ngaba she decided into yobana ngaba makabe unfaithful kuThixo, anikise ngento uThixo athe makayigcine. I-faithful yakho, young girl, your faithfulness yakho inga-affect abanye abantu, not only you, but abanye abantu. Your unfaithfulness ingenza abanye abantu batshabalale, because when you decided into yobana ngaba ube unfaithful kuThixo, ukusindiswa kwamaYuda depended on the faithfulness ka-Esther. Depended kunto yobana ngaba u-Esther makazigcine enyudu so that akwazi into yobana ngaba abe yi-queen ayoma phambi kobunkani. Imithetho kaThixo asinike yona, young girls, ayibekelwanga phaa ukuhombisa. Ibekelwe into yobana ngaba isibiyele so that sikwazi into yobana ngaba sibe safe within them. Not only us, but bonke abantu abazawusindiswa ngenxa yethu. So we need into yobana ngaba imithetho kaThixo siyithathele ingqalelo, kwaye imithetho kaThixo siyigcine. Keep your purity. Keep your virginity, because uThixo utshilo wathi ku-2 Corinthians, your body is a temple of the Holy Spirit. Akungeni nantoni na ke bantwana bami ethempileni. Itempile iyavalwa, only the consecrated things ezingena ethempileni. If bana ngakuthi your body is a temple, itempile igcinwa ingcwele, itempile igcinwa iclean. Awuvuleni nantoni na ingene etempileni. I know into yobana ngaba kumaxesha esiphila kuyo izinto ziyatshintsha. It is not very popular for young girls to be virgins. It is not very popular for young girls to keep their purity. Ihlabathi lishumayela into yobana ngaba yenza le nto uyithandayo ngomzimba wakho. Your body, your rules. Kodwa uThixo umile yena, ilizwi likaThixo alitshintshi. Ilizwi likaThixo lima ngonaphakade. Uba zingabuni iflawa kuwe yonke into, kodwa the word of God remains forever. Ihlabathi lintsalela kwenye direction. Why uThixo zama into yobana ngaba lihlale ninyulu ngalo lonke ixesha so that
uyagqinisalela kwenye direction. This is why it is important to always remember who you are. This is why it is always important lokubana ngaba uyazi identity yakho, ukhumbule ubanga ngubana, so that lo useqamba xa esenze ezinye izinto uthi wakujonga lo useqamba uzazi lokubana ngaba mna umntana kaThixo I cannot do this. Mna ngichuziwe phakathi kwabanye abantu I cannot do this. Mna I am called for a specific purpose, I cannot do this. Izinto okanye indlela ihlabathi izinto ezizenza ngalo zihlukile kwindlela uThixo asizenze ngayo izinto. Ningaziboni ningena kwindlela usathana okanye kwindlela ihlabathi elenza izinto ngayo. Do not fall into a trap yokubana ngaba nifane nehlabathi nenze ngokwehlabathi ngoba ihlabathi lisenza. Ndifuna ke ngoku xa siza kungena kwesinye isigaba sizawungena ku-calling. Young girls, ndifuna nimamele ibali lokudalwa kuka-Eva. Kuthiwa u-Eva mhla wayedalwa uThixo wathatha u-Adamu wambeka apha wamlalisa wavula inyama ka-Adamu wakhupha eribhu wayivala inyama ka-Adamu wathatha laa ribhu wacreata umntu ongumama. Kuthiwa wamcreata lo mama wade wamgqiba. Ekugqibeni kwakhe ukumcreata wamthatha wamsa ku-Adamu. Ndifuna siqaphele le ndawo. Kuthiwa uThixo wamdala wamgqiba wamthatha wamsa ku-Adamu. Asiva kusithiwa apha waye uThixo wayedala umntu ongumama umntu ongumama waphuthuluka ezandleni zikaThixo wabaleka waya ku-Adamu. Asiva kusithiwa apha waye uThixo wayebhizi edala umntu ongumama u-Adamu waphakama waza kuThixo wafika wahlutha u-Adamu ezandleni zikaThixo. uThixo engekagqibi umdala u-Adamu u-Eva wahamba naye. Kodwa kuthiwa uThixo wamdala u-Eva wamgqiba and then wamsa ku-Adamu. Young girls, it is very important into banangaba. Why uThixo sakudala? Why uThixo sakulungisa? Uhlale ezandleni zikaThixo until uThixo agqibe ngobomi bakho, until uThixo agqibe ukukudala abuse ku-Adamu. Akho nto miyilekayo. Ihlabathi libonakalisa into banangaba umandi phayana ngaphandle esijolweni akho nto imandi. Remain in the hands of God until uThixo agqibe ukukudala, and then ngexesha elifanelekileyo uza kuthatha kuse ku-Adamu wakho. Akho nto dangerous njengo-Eva abaphuthuluka ezandleni zikaThixo bengekagqibi ukudalwa nguThixo babaleka bayofuna u-Adamu. The reason why sineengqweleka ezininzi ezingomama namhlanje, it is because oo-Eva badisayide into yobana ngaba bangahlali ezandleni zikaThixo balinde uThixo agqibe ubadala baye ku-Adamu. Why ihlabathi likwinhlekele ngaka? It is because sidecide nobana ngaba thina singabantu abangomama masihambe siphumuke ezandleni zikaThixo singalindi ukuthi nobana ngaba sigqibe sihambe sofuna into esingayaziyo phandle sishiye uThixo. Remain in the hands of God. If you are not ready yet for marriage, remain in the hands of God. According to Adam. U-Adamu uzawudibana naye xa uredi, xa uThixo egqibile ukukudala, egqibile ukukusebenza. According to dangerous njenge-product esuke okanye esetyenziswe ingekagqitywa ukwenziwa. Ifana ngakuthatha imoto ingekagqitywa ukwenziwa uhambe uyoyidrayiva phaa, iza kwenza ii-accident ezininzi, iza kwenza iingxwelerha ezininzi. The painful part is that akuzi ukungxwelekeka wena wedwa, uzawungxwelekeka nabanye abantu. Remain in the hands of God. There is a reason why uThixo wamdala wamgqiba u-Eva wamthatha ngokwakhe wamsa ku-Adamu. Akho nto liyilekayo, akho nto ibhetere phana, usathana
uyayipeyinta ibonakala ingathi inhle akhona inhle believe me isuka khona. Now kasisiza kwegama lithi calling, we are called calling. Kuthiwa uEsther after ekhethiwe intobana ngaba makabe yi-queen kwaye kwenzeka into apha eBhodo. Kuthiwa there was a man eyayibizwa intobana ngaba nguHamani. uHamani kuthiwa wayesebenza naye apha kule kingdom. Kuthiwa uHamani waye wanyuselwa esikhundleni sakhe wayinto ephaa phezulu. Kuthiwa ke ngokwamnyanzeleka intobana ngaba xa ehamba okanye edlula uHamani abantu bafuneke baqubule kuye. Kuthiwa uMordecai ngenxa yentoba ngaba wayengumJuda zangaqubude kuHamani because wayeyazi intobana ngaba iimfundiso zakhe zithi ungaqubudi nakomnye umntu okanye nakomnye uThixo. So wayengaqubudi kuHamani, wayema athi tswi xa uHamani edlula, wayema athi tswi xa uHamani emile phayana angabhudi. Kuthiwa le nto yamenza uHamani wanomsindo omkhulu, wayibona le nto wayiqaphela umntu wabona intobana ngaba lo mfana lo uyandidelela, wayibona le nto as i-disrespect. Kuthiwa ke wahlala nobhululu bakhe bayithetha le nto bayithetha. uHamani wadicide intobana ngaba makakhe amdestroye uMordecai lo. But waphinda wathi loo nto leyo wathi moment ayizokwenza much effect bangabadestroye yena qha mandidestroye yena kwakunye nohlanga lwakhe lonke amayuda. Kuthiwa wathi woyicinga le nto waqonda intoba ngaba this is a good plan. Wahamba waya King Xerxes, wafika kuye wathi hey kumkani apha kwikingdom yakho there is certain people abenza izinto ngendlela yabo, abantu abangayithobeli imithetho yakho, abantu abezinothanda apha kwikingdom yakho. Ndibabona babantu beyi-threat enkulu kwikingdom yakho, bangenza umonakalo omkhulu. So ndiyaphakamisa into yobana ngaba aba bantu mababulawe mabadestroywe. Kuthiwa uHamani wamconvinsa ukumkani kuyo yonke le nto until ukumkani wathi wavuma into yobana ngaba mababulawe amayuda. Wabeka usuku lentobana ngaba amayuda ngosuku oluthile mawabulawe. Ndafika ezi ndaba kwiindlebe zikaMordecai. Kuthiwa uMordecai wayehambe lila ezilile around this kingdom, wakhulula iimpahla zakhe wanxiba iimpahla ezirhwexayo elilela ukudestroya kwamayuda. Yayofika nale esenza uMordecai kwiindlebe zikaEsther intobana ngaba utamncinci wakho uhambe sihla apha esusa ekhalela asiyazi nto ayikhalelayo, but simbone ehleli nangasetempileni ekhala kwigeyiti yetempile enxibe iingubo ezirhwexayo. Kuthiwa uEsther wathumela wahamba wayobuza into yobana ngaba malume utamncinci kwenzeka ntoni. Nyhani utamncinci wakhe yabuya impendulo isithi Esther amayuda ngosuku oluthile azawubulawa ngenxa yale nto nale nto nale nto. So ndiyacela into yobana ngaba since when you have access to the king, nceda yenzile kuthethe lo king akwazi into yobana ngaba sindisa amayuda. Kuthiwa uEsther wathi woyiva le nto yenza intliziyo yakhe yababuhlungu kakhulu, but wakhumbula into yobana ngaba akazukwazi ukwenza icebo likaMordecai because umntu oye kwiking okanye kwikumkani engakhange abizwe uyabulawa. Wasake impendulo ethi malume tamncinci andizukwazi uyenza le nto because ubomi bam ungase ndiphekwe ndifana ngaba ndinohamba ndiye kukumkani because abantu abaya kukumkani engakhange babizwe bayabulawa. Ubuya ke ngoku umalume nempendulo ethi ndithanda le ndawo apha kule nto kwakuvesi 13 ithi and who knows but that you have come to royal position for such a time as this. Ubuya emphendula ethetha le nto yobana ngaba mamela even if wena wenza icebo ngale nto uThixo uzawuza necebo lowasindisa amayuda kodwa wena nendlu yakho anizusinda. Kuthiwa uEsther savuka isazela sakhe waqonda into yobana ngaba no man, let me do something about this. Let me do something about this. Wabiza amayuda okanye waxelela amayuda onke awayekule ndawo yasesusa into yobana ngaba mamelani, zilani for 3 days, nithandaze for 3 days. Nam apha eBhodo ndizawuzila for 3 days, thandaze for 3 days so that uThixo alive
asindise isikhalo sethu akwazi into yobana ngaba asindise kuyo yonke lento yenzekayo. Young girls, lo tata uthi ku-Esther ubani oyaziyo into yobana ngaba ubizwe kwi-royalty ngeli xesha okanye ubizwe kule royal position ngenxa yeli xesha sikulo. Siphila kwixesha elingamkhathalelanga, elinabantwana abangamkhathalelanga okanye elinabantu abangamkhathalelanga uThixo. I-generation yama-2000, people who write their own rules. Ibekwe kwi-generation engenaxesha labazali, engenaxesha laThixo, engenaxesha lasidima. Abantu abenza unothanda ibekwe kule generation. And kujongwe nina because nina abanyuliweyo bakujongwa ngomuntu. Ontanga benu bajonge nina because nini abenyuliweyo. Abantwana abangangana abasehlabathini, they are bold into sinning. Izona abazenzayo abazifihli, izona abazenzayo abanantloni ngazo. You also need to be bold ngento oyiphetheyo. You also need to be bold about your calling. You also need to be bold ngesididi uThixo asiphathile aniphathisele sona. Because Satan yena uhamba ngezandla. Anizukwazi ukubana ngaba nihambe nge-slow motion while uSathana ehamba ngezandla. I-opposition yenu ihamba ngezandla. You also need into yobana ngaba nithathe o-place yezandla. uThixo mbekele ndawo so that you can restore isidima sikaThixo kontanga benu. uThixo mbekele ndawo so that nisibonakalise isidima sikaThixo kontanga benu. I'm going to say this again. Do not fall with You are called to be different. Yonke into yenzayo ijongiwe lihlabathi. Yonke into yenzayo it reflects back to God. Ingabonakala isefashionini into yenziwa kukho abantu abenza into yobana ngabazi influencers. Benza unothanda, and everything that they do, it doesn't matter into yobana ngaba ngamanyunyezi kangakanani na, it doesn't matter into yobana ngaba ngamanyala kangakanani na, but everything abayenzayo ihlabathi liya-upload. They are influencers because they are supposed to influence each and everyone obajongileyo. They are supposed to influence each and everyone obalandelayo. We need into yobana ngaba singafoli kulo trap ezabantwana ababizwe nguThixo for isigidimi sakhe. Ingabonakala inhle into yenziwayo lihlabathi, ibonakala ikhulu, ibonakala iqhatyelwa lihlabathi, but it will end in destruction. Philippi 3 verse 19 uthi their destiny is destruction, their God is their stomach, and their glory is in their shame. Their mind is on earthly things. Uthawu Esther wathi sadibona ngaba makazile azilukutya athandaza. Young girls, ukuzila nokuthandaza is part of your journey as a Christian. Awuzuzilelwa ngumzali, awuzuthandazelwa ngumzali. Ufuna ukuzimele wena ngokwakho because you have your own battles you have to fight. uSathane usemveni kwakho. Eyona target kaSathana nguwe ngaphezu kwento yonke, ngaphezu kwabazali bakho. Eyona target kaSathana nguwe because uyayazi yobana ngabunamendu okuhambisa ilizwi lakhe. Uyayazi yobana ngabunamandla ne-influence engaphaya yokuhambisa ilizwi lakhe. So uyi-target kaSathana. You need yobana ngabuqhelanise lomthandazo, uziqhelanise ne-fasting in order for you to connect to God. Ukuthandaza, i-fasting, ukufunda ilizwi likaThixo, it gives you the courage to stand against everything. Xa sidlula sisiya phaa ku-courageous, the last word. Kuthiwa u-Esther okwakuthandaza kwakhe nokwakuzila kwakhe kwamnika into yobana ngaba kwamnika i-courage into yobana ngaba akwazi ukuphakama, avuthulule iingubo zakhe, anxibe iingubo zakhe zobukumkanikazi, ahamba yoma phambi kokumkani. She left everything in the hands of God. After wayethandazile, wazila, waphakama, wahamba wayedabini,
washiya konke ezandleni zikaThixo, because she knew into yobana ngaba the God I pray to, the God endimfastileyo, he is able into yobana ngaba awuve umthandazo wami and enze something about my prayer. Wa-aplya ifaith, after ethandazile, wa-aplya ifaith, waphakama, wayedlalile. When you pray, young girls, you need to apply faith. Before we ever do ready, you need to believe into yobana ngaba lo Thixo ndithandaza kuye, he is capable. Lo Thixo ndithandaza kuye, he is going to do something about my problem okanye about my situation. Even if loo nto ayenzayo asoyenze into benzima into yobana ngaba uzawuyenza, but he will do something about my situation. Uthi Matthew 21 verse 22, whatever you ask for in prayer, you will receive only if you have faith. So before you go on your knees, you need to have faith in God. Indaba esikulo bantwana bami njengomthandazo. Asilwi nanyama, silwa nemimoya. So lidinga into yobana ngaba usoloko usemthandazweni. So that uThixo akunike courage into yobana ngaba uthi stand against everything. I-courage kona isakwenza into yobana ngaba ukwazi ukwenza le nto uThixo akubizeleyo. Ukwazi ukuya kwezindawo uThixo akuthuma kuzo. Kuthiwa after efikile ke ngoku u-Esther wahamba waye eBhotwe. After efikile apha eBhotwe, ufika umyeni wakhe uma phambi kokumkani, ufika umyeni wakhe amamkele ngezandla ezishushu. Kuthiwa wabuza lo tata into yobana ngaba ndikwenzele ntoni na, ndingakunika even the half of the kingdom yam. It is very important, girls, to be faithful to God, because uThixo ukunika into ekufaneleyo ngexesha elifaneleyo. Because lo mama wamnika a loving husband, a husband that adored her, a husband that loved her, because she decided into yobana ngaba linde uThixo amnike le nto imfaneleyo. Ifana ngaba you fail to wait on God, uSathane umile kwelapha icala, ulinde into yobana ngaba akunike ezi zinto zikakufanelanga, so that usuke endleleni kaThixo, iphazamiseke icebo likaThixo ngobomi bakho. But if you wait on God, icebo likaThixo ngobomi bakho liza kufezekiseka. Esther chapter 6 says it all. Esther chapter 6. Kuthiwa apha ukumkani after edibene nomfazi wakhe, kuthiwa wabuza into yobana ngaba ndikwenzele ntoni na. Wathi uEsther, ndicela into yobana ngaba ndibe nedina nawe noHamani. Wavuma nyhani ukumkani. Kuthiwa ngoku busuku zangalale ukumkani, akabi nabuthongo uMordekhai. Kuthiwa uMordekhai ngenye imini wava abantu officials zalapha eBhotwe zithetha into yobana ngaba ziceba ukubulala ukumkani. Wathi woyiva le nto wabaleka waya kuEsther wathi, nansi ingxoba kaxaka isenzeka, ukumkani, there are two people abaceba into yoba ngaba babulala ukumkani. Baleka uyoxelela ukumkani. Nyhani uEsther wabaleka wayoxelela ukumkani. Ukumkani wa-investigate le nto wafumaniseka into yoba ngaba injalo nyhani, these people want to kill him. Emveni kwaloo nto bathatha babantu babanjwa babulawa wasila ubomi kakumkani. So le nto yayibhaliwe kule ncwadi yeChronicles. Ngoku ukumkani ngoku busuku uthi gqina le nto, abuze into yobana ngaba le ndoda yasindisa ubomi bam, ikhona into yakhe yenziwa nathi ukona him. Uyaphendula omnye uthi akho nto yakhe yenziwa kumkani. Abuze into yobana ngaba ngubani nalopha upha kwi-court, kuthiwa nguHamani. Athi biza uHamani zapha. Ambiza uHamani, abuze kuHamani ubana ngaba mamela mani, ifana ngaba mna kumkani ndifuna ukwenza something for someone endifuna umhonorisha, what do you think ndingayenza? Yintoni ocinga into yoba ngaba ingenziwa for someone endifuna into yoba ngaba ndimhonorisha? Wathi uHamani, oh mani, ndimos lo kumkani athetha ngayo, ndimos lo waqonda ubana ngaba kumkani kaloku ifana ngaba we want to honor someone. Mna ndingathi makanciphiswe iingubo zikakumkani, ingubo yakhe yanxitywa ngukumkani before, akhwelishwe kwihashe lakhwela ukumkani before, inxityiswe ikrest apha entloko, ahanjiswe ke ngoku apha eBhotwe kunqangazwa igama lakhe, ahanjiswe apha eBhotwe kunqangazwa igama lakhe. Singamhonorisha ngolo hlobo wathi kumkani ke good boy man girl, mamela ke Hamani,
yenza lento yonke lento ukuyithetha yenze uyenzele uMordekhai thatha yonke lento uyithetha uyenzele uMordekhai wethuko amani but akhona noyenza wena noshoza waya ngasemnyango wambiza ukungalo wathi amela wena amani wathi into yobana ngabe ungaphazamile wabheka ngokukhawuleza wathi mamela ungashineni yenze yonke lento uyithetha amani alright wayenza yonke uamani lento ebeyithetha equmbile ejijitheka because kaloku it was not supposed to be like this. Iplan yakhe was not supposed to work ngolu hlobo. Iplan yakhe was not supposed to ngaba ihambe ngolu hlobo. Yani wenzelwa yonke lento wabhala kuamani asegqibe yonke ukwenza lento wayoziphosa phezu kwebhedi endlini yakhe walila kumfazi wakalawu you know you cannot guess into yobana ngaba kwenzeke ntoni ebomini bami namhlanje walila wakhala kunkosikazi yakhe but there's nothing he could do because uThixo came through for Mordecai. Bantwana bam chapter 6 ukonfirma into ethethwa nguPsalms 23 nayisithi ithephi prepare the table in front of my enemies. Ka uThixo kunwela ka wena remain faithful to God unikele zonke ibattles zakho kuThixo wenza even your enemies izokuqapha phambi kwakho ka uthatha ibattles zakho zise kuThixo uhlale wena apho kubungcwele uhlale wena to be faithful uThixo uyakulwela kwaye uyaboyisela zonke ibattles zakho zithatha ibattles zakho whatever battles that you have zithatha uzise kuThixo. I know yobana ngaba sometimes uye kube kwizinto ezikwenza yobana ngaba ufuna ukuzilisa ufuna ufaka ilokhwe ezindaweni ufuna uyokulwa ngokwakho umeriki ngokwakho don't fall for that trap. Thatha every battle onayo uyise kuThixo because if ulwa ngokwakho uzawulwa kudaka uzawuendapha usona kuThixo. Take your battles to God. Akho nenye ibattle awakhe wayilwa akayiwina. Amen. Watch how he moves when you give him the wrong. Watch how God moves. How unika chance to go and have a boutique bombing back. How need to have a baby boutique. Umukele kuwe beto. Umukele ba boutique bombing back. Give God that chance. Yeah, not ready to beto. To 2 Chronicles 20 verse 15, do not be afraid or discouraged because of this vast army. For the battle is not yours, but God's. Conclusion. I know in Dobananga, zikhona izinto as young as you are, there are battles that you are fighting. Zikhona izinto ezibuhlungu nezikhomande ezenzekayo bantwana ebomini benu. Zikhona imfazwe ezizilwayo ezinye nizilwa nithule ezinye nizilwa niqala ebazalini benu. Zikhona izinto usathana azenzayo ukunenza lobana ngaba nishukume. Zikhona inhlungu usathana nivisa zona. Zikhona lukhona ulwamvila usathana anivisa lona so that nidawuthe kwalento nikuyo. But ndifuna ukuthi namhlanje do not let the devil win. Ezizinto uThixo okanye ukwazekela into bangaba zenzeke ebomini benu, they are not to discourage you but to keep you awake always. Ngexesha ndifundayo I used to travel with train. Ndandikhwelele itrain apha ekhayeni litsha esayidini. Itrain ke yayigcwala kakhulu because yayidlula esayidini iye kwezinye izitishi kokuyaza ibuye kweza zitishi igcwele. Ifika ke ngokapha kwesisami isitishi ugcwele kwalapha eplatform nginyakazeni. Igcwele itrain ngaphakathi ugcwele nalapha eplatformini. Uzawuthi ke ba umile uzixolele into yobana ngabe ufuna ukuphela itrain umile apha phambi kwetrain. Abazalwane uzazibona sowungenile etrainini. Abazalwane bazafuna ulungiso. Wena wakho wayibhala ngoma ithi wandithatha la wandibeka la. Bazafuna abazalwane ungene etrainini ungazazi ungene njani na because kuyakhalakhalwana. Uyayifumana igram phaa etrainini uhambe
ukuthi ground training ngaphakathi otherwise awuzuziva nxa ungene uthi ke nawufika apha training ufike ufumaniseke nobana ngabakubi akumandanga because uyathalwa uyanyathelwa unukuselwa ngamaphapha akhondo nje ingizefile kukho abantu ke abafortunate nabo bafika behleli phaya ezitulweni ehleli kamandi uqonda into yobana ngaba I envy them behleli ezitulweni bona abanye babo bathi balale because they are comfortable and ushushu kamandi apha training wena ke ume ngenyawo uzafuna kunyamezele yonke le uncomfortable yenzeka apha around you and you have to protect your belongings because anything can happen in training. So udla ngokwenzeka ke into yobana ngaba ababaleleyo umuntu alale because ucomfortable shem umuntu alale ade amisishe nesitishi sakhe akwazi ukuphuma esitishini sakhe umuntu alale ade akwazi into yobana ngaba asibone into yoba ngaba ndifiki lapho ndiyakhona but when you are always alert because there's a lot happening around you there's a lot eyenzekayo kuwe ekwenza into yobana ngaba ungabi nayo nechance yokulala. There's a lot of things about ngaba ubone everything eyenzekayo kuwe ube ualert ngalo lonke ixesha ngenxa yaloo nto leyo wena there is no chance lobana ngaba uzayimisa i-destination yakho because uninzi okwenzekayo things ezenzeka around you they are keeping you awake but aba bahleli phansi there are more chances of them missing their destination because they are relaxed umandi kuba akho nto ibenza into yobana ngaba babe kanti bahleli but the situation around you izinto ezenzeka around you are keeping you awake so that you may not miss your destination. Do not ungamsoli uthixo ngezinto ezenzekayo ebomini bakho because they are keeping you awake so that you may not miss your destination. Ungamsoli uthixo ngenkungu the past pain ojongene nazo because they are there to make you strong so that uzokwazi nobana ngaba uthi look forward to the destination. Asasinile thina sime phayana sinyathelana sisenza yonke into iyona nto yayisengqondweni yethu ntoba ngaba mase siyofika esitishini mase siyofika etawuni akho nto imandi kodwa yonke into eyenzekayo around us isenza into yobana ngaba sithi look forward ntoba ngaba siyofika to our destination. The things enijongene nazo they are meant to make you look forward to ntoba ngaba uyofika kwi-destination yakho ungalali ungarelax ujonge phambili uyazi into yobana ngaba phaya phambili lukhona. Young girls, nobody you will be my young girls. But to go, mom, then go over to my own young girls. Young girls, who said no one's a little banana, until one you made mistakes. Who said no one's a little banana, until one day is the coins that you regret. Ezikwenze wacinga into yobana ngaba you don't have value anymore. Ezikwenze wacinga into yobana ngaba akho nto yakho. But uThixo you always have value. As long as umoya kaThixo lo wakuphefumlela ngayo usephakathi kwakho you still have value. As long as kwafa uyesu emnqamlezweni you still have value. Ungamvumeli usathana athi kwi-mistakes zakho akuhlebezela into yobana ngaba akho nto inokwenzeka ngawe akho value onayo. You will always have value emehlweni kaThixo. Remember into yobana ngaba you are called, you are chosen okokuqala, you are called and you are given courage into yobana ngaba uhambe uyokwenza umsebenzi kaThixo. So if bana ngaba you made mistakes in the past, do not dwell on that. Pick up your pieces, fix your crown and continue with the journey. Amen. Remember that you are chosen, you are called, and you have been given courage. Remember this, young girl, that during creation, uThixo xa ebona into yobana ngaba ihlabathi lidinga uncedo, what decided into yobana ngaba create wena. During creation, God said,
It is not good for men to be alone, so he created you. Kodwa ukufukuzeni kwakho ihlabathi lubethe ngemfiphindiwe. Lukuhlonza imfundiso ezikushiye uze ukhridiwe. Lukuhlala lokube yona ndlela yokufumana uthando kukuhambaze ushiye isidima kwimfahla zenhlalo. Lukuhlala lokube yona ndlela yokufumana uthando kukuhambaze ushiye isidima kwimfahla zenhlalo. Ewe njengo-Efu mamela ilizwi lenkohliso. Uthathe lona thambo elikhulu kwisiqhamo senkohliso. Ngokwisusu siyaqhubuzela siyakhumbuzela ngokuziminqile ephile nameva. Kuphele nditsho nokucondoba kwihambo yakho. Yixuba kaxabo gaxeleke kuyo le. Xa uthe wamamela waguquka kweyakho ivangeli. Yixuba kaxabo gaxeleke kuyo le. Xa uthe wamamela kwivangeli yohlakazini. Ivangeli olifumana kumabonakude. Uthixo umile uyacela uthixo. Awunojika indlela zakho ubuyele kumntu kwandese yini na. Awunojika indlela zakho ubuyele kumntu kwaleke yini na. Uthixo kodwa kuyo yonke loo nto leyo andikwazi ukunikezela ngawo ngoba ndikuthandele uthando lungenaphakade. Uthando lungenamntu. Uthi mamela uZekariya xa esithi utsho uThixo senyangweni ukuthi ngikuthumile uhambe uyophuthuma uzuko kwiintlanzi ezighunyulayo ngokuba kuchukumisa nina uchukumisa ukhozo lwelizwe lakho. Ngosisekelela. Ngicela sikhiphe uNumber 33 ephakame ngaye basemvala